모든 환난 가운데 너를 지키는 자라. 두려워하지 말라. 내가 널 도와주리니 놀라지 말라. 내 손 잡아주리라. 나의 안에 거하라. 나는 네 하나님이니 모든 환난 가운데 너를 지키는 자라. 두려워하지 말라. 내가 널 도와주리니 놀라지 말라. 내 손 잡아주리라. 내가 너를 구원하여 불렀나니 너는 내 것이라. 내 것이라. 너의 하나님이라. 내가 너를 보배롭고 존귀하게 여기노라. 너를 사랑하는 내 여호와라. 내가 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이라. 내 것이라. 너의 하나님이라. 내가 너를 보배롭고 존귀하게 여기노라. 너를 사랑하는 내 여호와라. 내가 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이라. 내 것이라. 너의 하나님이라. 내가 Jesus washed my sins away. And Jesus washed my sins away. And Jesus washed my sins away. When Jesus washed my sins away. Gracias. Aplausos al coro, gracias. Qué hermosas alabanzas. Realmente no es decir por decir, pero sí o sí despeja nuestro pensamiento, abre nuestro corazón. Bien, gracias, hermanos. Ahora también llegó la hora de escuchar la palabra de Dios. Para esto vamos a invitar al pastor Josopar. ¿Cómo están? Kamisakisiptasa. Wali sumaxaya, ist'aña aka Coro Gracia ukaruxa. Wali sumapuniwa. Ukham ist'asasti, ukham panakax wali sum q'ucht'apxi ukata, wali sumapuniwa. Janiw jiwasax kunampis yuspagaraksnati Tatitur, wali sumapuniwa uka coroxa. Tatitun arupanaka uñjañäni, Hechos qillqatana, 7 t'aqat 1-t 12-nkama. Ukhamasti ullart'añäni 1-t qalltasa. Pedrompi Juanampisti markankir jaqinakaruw parlasipkäna. Ukham parlasiñkamasti sacerdotenakaw jutapxäna templo uñjirinakan jilïripampi, ukhamaraki saduceonakampi, jupanakax kulirasipxänwa Pedrompi Juanampin jaqinakar akham yatichatapa: Jesusan jiwatat jaktatapax uñacht'ayastwa jiwatat jaktañax utjatapa sasa. Ukanak ist'asinsti jupanakarux preso katuntapxäna, ukatsti carcelaruwa llawintapxi. Qhipürkama niya jayp'uxani laykuxa, ukampis waljaniw Diosan arunakap ist'irinakax iyawsapxäna. Taqpach iyawsirinakasti mä chachanaka mä 5000-jama. Qhipürusti Jerusalenanwa uttantachasipxäna judionakan apnaqirinakampi, jilïrinakampi, yatichirinakampi. Ukanakxarakiwa sacerdotenakax Anás sat jach'a jilïrimpi, Caifás, Juan, Alejandro, ukhamarak taqi jilïri sacerdotenakan familianakapampi. Ukatsti Pedrompiru Juanampiruxa irptayanipxäna, ukat jupanaka taypiru puriyasinsti jiskt'apxänwa: Kuna munañampisa jan ukax khitis sutipxarusa jumanakax taqi akanaka lurapxta sasa. Ukatsti Pedro qullan ajayumpi phuqt'asinxa jupanakarux sänwa: Markankir jilïrinaka, israelitankir jilïri jaqinaka, niyakixay jumanakax nanakar jiskt'apxchistaxa, kuna askitix aka usut jaqimpi luraski ukxata, ukhamarak kunjämats jupax k'umar tuku uk yatiyañatakiraki. Taqi Israel jaqinakaruw nanakax yatiyapxsma jumanakan nayraqatanakamana khitirutix jumanakax ch'akkatapkta ukaruxa Diosaw jiwatat taypita jaktayi, uka Nazaretankir Jesucristo sutiparu aka jaqix k'umaraptayat uñjasi. Jumanakax nayraqatana uka Jesusapï uka qalaxa khitirutix jumanak utachirinakasin jaqunukupxta ukaxa, ukhampis jupax mä jach'a iskina qalaw tuku, janiw yaqha khitinta qhispiyasiñas utjkiti, janirakiw akapachjama yaqha sutix Diosan churata utjkiti, jaqinakan qhispiyasiñapatakixa. Ukapachax jilïrinakax Pedrompir Juanampir wali ch'amampis parlir uñjasinxa muspharataw uñjasipxi, jan suma yatichata jaqinakapxatapa yatisina, ukatsti uñjt'apxarakïnwa, chiqpachapuniwi Jesusan chika sarnaqapxi. K'umaraptayapxi, uka jaqisti jupanak taypin sayt'atäskarakïnwa, ukat apostolunakax contrax jan kun sapkänti, ukatsti uka t'antachasiwitxa Pedrompir Juanampiru anqaru khithapxi jupanakkama parlakipxañapataki, ukatsti sapxiwa kamachis akaxa. Ukhamasti jachachanak jupax mä milagro lurapxi taqi Jesusankir jaqin. Ukasti yati uka lurapitxa janiw jiwasanakax jan yatirit ukampis janiw juk'ampi markar parlañapatakix axsarañ churani, jan ukamp khitirus akat khursar Jesusa suti aytasis parlapxañapataki sasa. Ukatsti Pedrompir Juanampiruw jawsayapxi, iwxt'apxi, janipun aka qhiparux wasitat parlapxamti ni yatichapxamsa. Ukam Jesús sutiparu sasa Pedrompi Juanampi ukhar arsusina sapxäna: Amuyt'apxam, walikiski Diosan nayraqatapanxa. Diosan sipan jumanakar nayraqat ist'asiña, nanakax janip ukhama apkiristi, kunti uñjat hasta arsusa. Ukatsti jilirinakax axsaranakan churasawa khitiyut markar axsarasinsti janiw ukhamats mutuyañatakix taqinir Diosar yupaychapxat layku, kunatix luraskatayna uka milagro tuqi kunjamarak uka jaqix 40 maranïnwa. Wali sumapiniwa aka Tatitun arunakapaxa liyt'aña, hasta paqaris liyisksnawa. Jumanakax yatipxtaxaya, ¿no? Pedrox negawayiwa Tatitur, ¿no? Kims kuti. Ukatsti ukhamaraki, ukham Tatitux Pedroruwa irpti, juparuw ajllisi, juparurakiw wayti, juparux siwa, jumax natakiwa irnaqäta sasa. Ukat Tatitux jiskt'iwa Pedroru: Simón, yuqapa, Jonasan yuqapa, jumax munistat naru, sasaw jupax jiskt'i. Ay, janiw nax kims kutixay juparux jan, juparux negawaystxa, kunjamarakispa ukasti sasa. Jupax kims kuti jupax nigi. Kunjamarak jupax Tatitun arupst qhanañchaspasti. Ukax jupax amuyän, ukax janiw walikit sasa. Ukapi Tatitumpi jupampix mayjäna ukxa. Tatitux Pedrorupi irptañ muni juparu. Uka mä 1960 uka nayax katuqta qhispiyasiña Tatituta. Uka ratusti Tatit nayraqataxanxa wali yuspajarañampiyätwa. Janiw nax kun trabajanakayätsa, ni qullqinïkayätsa. Jani nax mä qawqsa jani qhatañ purkayätti. Nax wal ofrendañ munayät Tatitutaki. Ukatsti janipini kunas nan utjkänti, mä centavopinan utjkänti, janipini kunamps ofrendañ, ukham ofrendañatak ukhamax lunthatasinichis, uks nax lup'iyarikayätwa, jani walikit, ¿no ve? Ukhamaw nax, ukham lup'iyäta sapüru. Ukham guerra uka Corean markana. Qawqha waranqa jaqinaka jiwararaki. Uka ratusti, ukan, uka Corean markan, ukan warminakakiwa waljan jil jakäna, chachanakax jiwaratänwa. Ukat nayax sarayätwa. Jan chach utjkapin, utjkasin, janiw jupan warminakax kun lurañch purirkänti. Ukat jallumpis uka tichux q'al p'iyarakïnwa, kuna jallus purix ukax umax chiqak mantarakïna. Ukhamax, ukham uñjasax nayax ukpin sasaw sayät, aka jupanakar, uka warmir yanapt'irista ukham, ukat jupax pajchitaspay sasa. Ukat uka warmirusta, naya uk jumatak ukham uk lurt'irista. Ukat nax jumax pajt'itasma sasa. Akham chiminits janiw kun jiq'is mistxiti. Uka tichumas p'iyaraki sasa. Nayax arreglxa ukanak sumacht'xa ukhaxa. Ukaru jani jallu ukat mantanxanti uka p'iyat sas jupar sarakiyäta. Ukat jupar sista. Jumati um waxt'itasmati sasa jupar sista. Ukat jupax mä um waxt'itu uma. Nax ukat lup'irakiyätwa. Nayax sarakiyät, ukhamax naya arreglt'arakirist aka, wali ist'irist aka p'iyamp, aka, uka jayq'is mistki ukhanak sasa, nax lupt'arakiyäta. Nayax wal Tatitutak irnaqañ munayäta, kunjamra na Tatitutak irnaqirista sasa. Ukat may Tatitun arupanak ullarañ qalltawayta. Uka 66 libros 2 minutokipi tartaraktxa. Uka 1800n uka paginaniw sasa. Uka Antiguo Nuevo Testamento nax uka liyiriris ratuki sasarakiw sista. 10 horachi ukat qawqha, a ver, urun qawqhuruns tukuyirist ukanak. Nax ukat Tatitun arupanak ullart'asax mä semananakrak tukuyäta, walja kutiw nax Tatitun arupanak ullararakiyäta. Ukat nax wal katuqarakiyäta, ukx amuyaxarakiyäta, wali sum Tatitun arupanakxa. Ukham nan chuymaxax wal, hasta, walikiski, walikiski saraki ukhama. Uka maranakasti uka iglesia presbiteriana satarakïnwa. Nax jupanakar sarakiyät, qhanañcharakiyätwa. Nax qhispiyatätwa, qhispiyatätwa sasa. Uka mä phaxsipasxäna. Ukat uka pastora irnaqirinar nukt'arakitu. Wayna uksupar, jumaxa, jumax awt domingox apsuwayta. Jumax castigatañ t'aqhisiñatawa sasaw situ. Jani khitis uka awturux sarxatkänti. Pastoran wawpanakiraki sarxatän, ukat ukaru nayax sarxatarakiyäta. Uka mä uñtäwikiwa. Ukham uka pastorax nar hasta uñch'ukiskitän, kuns lurask uka. Ukat janiw nax aliqt'karakti, ukat waynanakampikisirakta. Nanakax ukham parlasipxayäta. Jumax wayna kim, jumax qhispiyasiñ katuqañamawa sasa. Ukat jupanakampix wal sumrakpi apasipxayätxa. Ukat uka mä tawaqusti, ukat uk mä tawaqux situwa. Mä waynaparak. A ver, sartam, uñatatasima, jumax pastorat jilätati sasaw narux tuqitatarakitu. Ukat nayax amuyarakiyät iglesiax, nayarux maysaru apanukurakitu ukhama. Mä cuarto utjäna, ukan waynakamaki juntasin, ukat ukar nax uk mantarakiñ munayäta. Ukan nax punkut liqt'asan mantas, ukat ist'arakiyät, jupanakax nayaxat parlaskäna. Ukat jumax kun, janix juchanïkti staxaya sas jupanakax sapxitu. Kuns jumax parlaskta sasax nax tuqintañ munayät, ukat nax amukt'asikiraktwa. Ukat nax punkut kutt'aniwayxtwa. Uka cuarto culto lurañaki ukaru mistuniwayxta. Ukat nayax sarapin sarakiyätwa, nax akham sapakirakït sasas. Tatitux nar irpnaqaskitäna. Uka mara 1962, kunarusati qhispiyañ katuqta ukkhaxa, janiw nax kun trabajonikayätsa, janiw kun lurañs puyrkayäti, janipini walïkayät, ukatsti. Ukat janipini nax pinskayäti. Janipini nax amuykit'askayät kun akham nayax pastorar puriñatakixa. Ukham nayax irnaqañataki iglesia. Nax wal ullart'ayäta, Tatitun arupanak mayampi, mayampi. Kunarutix sapür, sapür liykasa, mayampi, mayampi, wali sumapinïnwa, wali sumapinïnwa, Tatitun arupaxa. Kunarutix uka CLF lurapkta ukkhaxa. Uka pastoranaka, nayra pastoranaka, uka Estados Unidos ukan jakirinaka, ukat uka conferencia ukanxa, ukat mä jaqiraki juti ukar mistuni testifikiri. Nax janiw uñjkti uka videoxa. Jupax saraki. Lunes, uka, Hebreos 10, martes, Hebreos 10 qillqata, miércoles, Hebreos 10 qillqata, sas. Kunjams jupax chach art'änxa, khiti pasaya. Kunjams jaqix jupanakax qhanañchapxi, qawqha walja tuqisa. Ukat uka Hebreos 10, Hebreos 10, Hebreos 10, sasa. Nipi. Uka mä pastora utix, wali jach'a pastora. Jupax wal hasta chuym ch'allxtaysina. Nax uk uñjarakiyäta. Jupa, uka iglesia jach'a Estados Unidos markat jutirixa. Jupanakax chach parlapxäna, wali sum parlapxäna. Kunawsatix uñjtan, jupanak kunjams parlki ukxa. Na jiwasa ni kun kayu silluparus purktanti parlañatakixa Tatitun arup jupanakax wal hasta p'iqitx parlapxi. Ukat nax wal amuyt'arakta. Awchasti, taqiniw Estados Unidos markan qhispiyasipxani sasa. Ukat taqpach iglesianakarakiwa, jach'a iglesianakarakiwa. Uka jupanakax jutapki uka campamentor ukaxa, ukaxa Corear jutañ munapx taqiniwa. Ukat nax wal kusisiyäta, taqpach ukax Estados Unidos markpachaw qhispiyatani sasa. Kunatix Tatituxa, uka lasaraqirusa, juparus jaktayi. Kuntix jupax Tatitux jiwasanakarux muniwa espíritu tukuñtañasa. Jiwasatix Tatitutak irnaqañäni, pastoranakjama. Jiwasa awisan amuyt'añch puyrktan, janiw ukax kunakis Tatitutakixa. Chana 30 maranïxtwa. Aka maranak na Tatitutaki irnaqawaytxa, wal nipini nax kuna wali jaqïktsa. Tatitupi juparakiwa jiwasaruxa yanapt'istuxa. Juparakiw nar yanapt'itu irnaqañxatakixa. Ukat nax uka iglesia Canaán ukamp jupanakarux sañ munarakta wali chuymat mistkuti uka. Tatitun arupanx sarakiwa, nayan pensamientoxa janiw juman pensamientomäkiti sasa. Uka pensamiento jichhakam jiwasax kunjämtix lup'ktan ukanakaxa, jumanakatix uka arxa, jumanakar sapxtama, jumanakatixa katuqapxäta uka arxa, Tatituxa jumanakaruxa machaqax tukuyxapxätam. Uka jan wali istinakas, uka waliyams, jan waliyams, uka janiw, jan ukax kuna profesional estudiatayätam, janiw ukax, niw kunas ukax Tatitutakïkiti. Jiwasa parltanwa, uka liy ukata. Jupax mä urusit akham sasa. Jupaxa wal muntnan mantañ uka kururu. Jani nax wal sum q'uchxt sarakïnwa. Jupan jani kunjams jupax mantañ puyrkayänti, jupax chachpin ch'amacht'arakïn kunjams mantirist sasa. Jupax yatïnwa uka jaqir makillt'aña ukraki. Jupax uka, jupax ist'arakïnwa, kunjams jupanakax practicasipkän uka. Kurusti, uka kuru ukaxa, uka concurso chiwkan, wali jach'a premiopin katuqaraki. Nayraqat premio ukpinrak katuqi, ukax Corea markankarakïnwa, ukax na amuyaraktwa. Ukhamaspati, Coreanx, chixay kutxay katuqchi. Kut yaqha markanakar mistun, ukhast ukhamarakïspati sasa nax, uka 2014 ukhanxa, uka Italia markaruraki. Uka Italia markan uka premio máximorak katuqapxän chacha. Sum jilïr premioki uka. Ukat uka coro, jupanakax chacha warmirakiwa grupoxa. Uka 2015 ukaxa, Mercosur uka Alemania ukanxa, markanxa, ukanxa, uka concurso uka wali sumarakïna, jupanakax katupxarakïna, jupanaka wali, wali suma lugar premio ukrak katuqapxäna. Ukatsti, jupanaka kunawsatix, jupanakax kusisitawa, premio, ukham nanaka katuqapxtasma, ukham enrollado ukhamjama. Uka premio mayor sas ukham ucht'ata. Jupanaka callerurakiw uchapxäna. Chhasti. Jupanaka chhasti. Jupanakax uka pachat aka pachkamax walrak jupanakax jiltawayxapxi. Jupanakax hasta waliraki miratatapxi. Jumanakasti. Jumanakatix qhispiyañ katuqapxsta. Jumanakax Tatitun wawanakapäpxtawa. Kunjamatix Tatitun wawapjama jiwasarux Tatitux irpstaspawa, chhijllt'astaspawa, Tatitun arupanaka parnaqañatakixa, pastorjamasa. Jiwasax nayaxa. Khititix wali sum irpnaqatäki Tatituta. Uka mä jilaw utjaraki, ¿no? Kim Sung Kim, jupasti. Jupax jan wali uka jaqinakat ukanrak sarnaqäna, jupax hasta uka pandilleronakampiraki sarnaqäna, ukham, uka jaqi wayirin taypinaka, jan uka jaqi wayarakïn jupaxa. Jupasti, uta cuartop markansti. Jupax uka mayni jaqi jiwayirimpirakinwa jakapxän. Mayni uka, ukirix katuqarakitaynawa t'aqhisiyaña jiwayañataki. Uka mä libropax katuqarakitayna. Naya ukxa, naya qillqarakiyät qhispiyasiña, wachtat nasiñasa. Uka libro liwt'ayasasti, jupax uka taypirakiwa jupax katuqäna qhispiyasiña. Ukatsti uka wali jayra marana. Jupax carcelankän, ukat qhipatx mistxarakïna. Uka tataparupax qillqarakitayna mä carta. Tatay, naxa janipini walïkta, niw wawaqamayañatak satas walïkti. Nayax kamacharakirista sasa jupax, jupax pinst'arakitaynawa. Kun wal jaqinakax utjaraki, kun utjaraki, kun utjarakïnwa, iglesiar saririnaka, taqikas arkirinaka utjäna, católiconaka, cristianonaka, budistanaka, ukhamanaka utjarakïna. Ukanakaxa, uka budista, católicos, kun, jupanakax jutarakïnwa. Jupanakasti, jupanakax walraksa sarakïnwa, wali suma arkirinak, jupanakax wali suma jaqinaka, jupakux cárcel taypinxa, may jupanakax jakarakïna, ukat jupanakasti mistxasinstxi, jupanak, suxta phaxsitrak jupanakax kutt'awayxäna. Jupanakasti, kunjamarak ukas pasaspa sasa. Uka hermano Kim Sung Kim ukasti, uka cárcel manqhansti, uka libro liyt'asa jupax katuqayaña, qhispiyasiña. Na aka fichan jutax sasaw tataparux sarakïn, qillqarakïna mä carta. Ukhaw jikisiñäni sasa. Ukat jupax sarakiwa, kam amtasinxa. Uka los líderes, uka cristianos, uka budistas, kuna, jupanakax angelanakjamaraki, pero jupanakax mistxasinxa, ratukiraki jupanakax jucharux kutt'apxi, juch lurañaruxa sasa. Kuna nayax mistu ukax ukhamarakiw wachtat juch luräk, ukat wachtat kutintarakix carcelar sasax. Aka cárcel manqharu, jan wali cárcel manqharu nax kutt'anirakirist, ukham jupanaka, mayninakjam kutt'anki ukham sasaw, jupax lup'irakïna. Ukatsti Tatituxa jupax uka jaqiwayañat ukan, ukan jupax aytatarakïna, ukatsti. Jani kunas, kunjämats jupax mistuñ ukatx puyrkänti. Janiw nax kunjämats carcelarux kutt'añ puyrkirist, kunjäms lurax, kunjämpins lurirista, hasta akan manqhan q'alas jiwxchï sasawa. Jupax chach hasta janipiniw wal amuykarakïn. Ukat may amtasïna. Ukhanrus liyt'atxa qhispiyasiñaw utjksi. Ukat mä cartara qillqt'ani, natak qillqanïna. Wali munat pastor Ock Soo Park sasa. Jupax qillqanïta ukat jupar nax kutt'ayaraktwa. Uka jumatix uka carcelar mistxät ukax jan yaqha saramti, jan ukasti iglesiar jutam sasaw nax sarakiyäta. Ukat jupax uka iglesiaruraki jupax juti, uka mä artesina utjaskarakïn ch'usa, ukat ukar jumax kirasim sarakiw jista. Ukat jupax wal kusisirakïna, ukat jupasti. Uka Tatitun arunakap nayax liyt'asinxa. Ukan juparux, kunjams uka Tatitun arupan nax uk liyt'ayät, kunjamas jaqixa, kunjamas chuymasasa, kunjamas lup'iñaxa sasa, ukhama sasa. Ukat jupax ukham iglesia sapakiw ukankaskana. Jupax may sartasinx q'al pisthapirakïna. Jupax wali luririrakïnwa. Ukat suxta phaxsi pasxäna. Ukat suxta phaxsiraki pasxäna. Nax janiw mantkat carcelaru sasa. 10 phaxsi pasxäna. Aquí no es la cárcel, saraki sayät. Akan mara akanktxa sasa saraki säna. Mä maransti. Jupax hasta q'umacharakïna, hasta wañunak jupakiw lurt'arakïna, q'umacharakïna. Jupasti anqankaskiriskayät ukax, nax carcelaru kutintiriskayäta saraki jupax säna, jupax wal kusisina iglesia manqhanxa. Jupax hasta jutan uka estudio bíblico ukarusa, iglesia uka cultura, jupax hasta ukan, jupax uk wal ist'äna. Ukat uka phaxsinak pasxa sas jup kunarati kutt'añapax carcelar ukax, ukax janiraki kutt'xänti. Jupax walra kusisxäna, wali kusisita jikxatasïna. Jumanakax amuyapxtati kunjämtix, maynix si janiw nax kutkirista janipiniw sasaxa. Jupax wali kusapinïn uka jupan hermanonxa. Jupax uka seminarionxa hasta chachas oraciones katuqasin certificados, ukat mä warmimpiraki casarasxäna mä tawaqumpi. Ukat jupax uka casarasiñaparus wal uka pandilleronaka, ukhamanakaraki jutäna. Tatitux jupan wal trabajiwayi, wal irnaqawayi. Ukat jupax nayatx waynarakipï, jupax sarakiw nayax juman discipulomät sasa. Jesús sarakiw sisna. Wali sumarakïta sumaxa sasa. Nax chuymat saraksma, janiw nax lakakix jiskaraksmati, jumax kunjamatra ukhamäsma sasa sarakista. Nax janiw na chikarus purkiristi saraki. Kunariti pastora tuktan ukhaxa, uka taqikunarakiwa purïni. Kunjams Tatitux q'al sapat mayniru, jiwasaru q'umachistu uka. Mayur semana pasaski uka pusan ukanxa, ukan mä edificio ukaru utachayañatakixa, ukat ukan sapa, jupanakax sarakituwa. Uchañamaw. Ukar mä columnanak uchañamaw saraki. Ukat jupanakar saraktani, no, ukax necesariokit uchañataki saraki jupanakar. Mä pratirak uchañän saraki jupanakarux sara. Ukax wali uniformekiraki ukax, uka pratirax, janiw uchañax wakt'kaspati uka machunanakax sasa. Ukat uka ingeniero jutaraki. Jiwasax, uka ingenieronakax saraki, janiw ukax jiwasax uchksnati. Ukhamaspati saraki nax sista. Ukat jan uka kunanak uchapkäta. Uka ingenierox saraki, janiw, jumanakax jan uchapkäta, ukax janiw permiso uka construcción ukat churapkarakïtamti sasa. Pastor sapxarakituwa. Ukham jan uchkañän ukax, janiw permiso kuns churkistaniti sasa. Ukat ukhamas ya, ukhamax lurañäni sasa. Jiwasax janiw utachkañänit sasa. Ukat sayt'apxarakiw, ¿no? Janiw utachañx sayt'xapxarakïnwa. Ukat uka oficinat jutapxarakïn uka jaqinakaxa. Ukat nanakax hasta uka permiso uka construccionatakis walraki hasta tiempotrak apsupxta. Ukat uka pastorax siw uka columnanakax uchañaw sasa, uka ingenierox ukham ucham siw. Ukham sasa jupanakax sapxan. Jupax janiw ukham, uka kisun ukax janiw ukham iskituti. Kunjam sumax lup'irakta ukxa sasa. Jupax kun nax juparistxa, jupax kipkak luri. Ukhamayna. Jupax carcelaru sararaki uka estudio bíblico ukaru. Uka carcelan sarakitayna, jan jutamti sasa. Kunats juta sasa sapxarakïna. Juma jutamsituxa. Jumarakis sistaxa sasa. Kunarsa jumar jutamsismasti. Kun juma jutamsistaxay, nax ukat juta. Ay. Jupanakax larupxarakïna. Jupanakax ukat mantapxarakïna. Jupatakix janiw kunas utjkiti. Nayax janiraki, janiw jupatak utjkiti. Nayax janiw kunaktsa. Jupasti. Jupax narupi uñtarakituxa, jupaw irpitu sas. Ni kunampis jupax janiw iskituti, jupax, ya, kun nax estupar, jupax ya sakituwa. Jupax siwa. Pastorax jan uchamti uka columna siw, ukat nax janiw uchkati sasa jupax si. Mas kunjamatr ukham chuymanïta sarakiw si. Wali suma uka chuymamasti sas. Ukham iglesia taypinxa. Kunjamti Tatitux mä chacharu wali suma irpnaqi. Nayasta janiw wali yaqïkti. Khitis nar uñkatkitaspa ukax, janipï, jaqix, nä laq ukham jan sirvir jaqikïtwa. Ukat nä uka evangelio ukan irnaqiri. Ukat nayax Tatiturukiwpini ukatxarusta. Jani naya pachpatx kun lurañs purirkti. Aka Tatitun arup qhanañchañansa. Chuymaxas wali p'amp'achatañapawa. Nax jisk'akirakïtwa. Naxas Tatitun arupakak hasta ullar, ullar uk lurayäta. Ukat Tatitun chuymaprak jikxatayäta. Ukat Pedrosti kuna kasta jaqirakïnsti. Kunartix Jesucristox crucificat uka muntir apayatäskän ukhasti. Taqiniw iskapawayxapxaraki. Pedrokirakiw arkxaruwayän. Jupax sararakiw uka sacerdoten utaparu. Jupax juparux mantayapxarakïn uka criadapasa. Pedros anqanra sayaskana. Ukat jupax sarakiw uka punkunkir warmiru. Jupax uñt'ataxawa, kunax maytiristi. Uka jist'arir punksi, uka jumax Tatitun arkiripjamarakïta sasa. Jupax, janiwa, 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 sarakiw jupax säna. Ukat uka lupi ukan, Uka ninan junt'usipkän ukharupax, mä yaqharakisän juparux, jumax ukpan arkiripätaw Jesucristo, jupax janiw kuns ukham sista sas jupax sarakïn uka ratuwa. Wallus art'arakïna, uka urasaw jupax chuymapas ch'allxtarakïna. Ay, Tatitur kimsa kutirakis nayax juparux nigawaytxa sasa. Jupan hasta p'iqipan janiw kunas utjkänti, ukhamaw wal jachäna. Uka jupax jan walipini amuyasïna. Kunarti Jesusax sarxi ukaxa. Ukat Pedrox kunjamarak nayasti, kunjamarak nas Tatitun discipulopayasti sasa. Nayax challwakatur jaqikistxay, ukhamax challwakaturik sarxä sasa. Kimsa kutixay nax Tatiturux nigstxa sasa. Jupax hasta wal hasta kulpiñapansa hasta juparu jan wal amuyäna. Uka arumasti janini mä challw katuñ puyrkänti. Tatitux sarän uka madrugada uka challw kattati sasa jupax säna. Juma, a ver, waschat jaquntam saraki säna. Kupi tuqiru jaqt'am säna. Tatiturakisa sasa jupax umanjam mistunïna. Jupax uka ninaqtayarakïna, ukar junt'ucht'arakïna, t'ant'a. Jupasti junt'umaskarakïna Jesucristompi. Ukat jupax tukuyxasina, ukat jupax Tatitux jiskt'arakiwa, Simón, Jonasan yuqapa, jumax munistati sasa. Na ukham ullart'asaxa, kunjams jupax amuypachän, ukhama Pedro ukarukit jupax parlxaypacha, janiwa. Jiwasarux ukhamrak parlxayistu. Taqi hermanonak, taqi qhispiyatanak ukarux ukhamrak parlxayistu Jesucristoxa. Ukaw Pedrox pinst'araki. Simón, Jonasan yuqapa, jumax munistati sasaw säna. Jumax, ukat Pedrox respondirakïnwa, Tatitu, jumax yattawa, wal munsma ukatxa, jupax sarakïnwa. Apacienta ovejas sasa. Ukat Pedrox wal kusisirakini. Kunjäma na juman iwijanakam irnaqäxa sasa. Kunjams uk nar churitun. Nayasti. Ak Tatiturux kimsa kuti nigawayastxa sasa. Tatitusti sarakïnwa, kimsa kutiraki. Jumax Simón, Jonasan yuqapa, nar munistati sasa. Ukatsti Pedro tuqiru sari, Jesucristoxa ukat juparusti iyawsañaraki juparu churi. Jumax irnaqam sasarakiw si. Jumax irnaqiriyätawa sarakiw si. Nayjama. Pedrox saraki, nar ukham walja kuts sit nar ukxa. Kunjamra nast irnaqirista, janiw nax wali jaqïkti, janiw sum amuyt'irïkti sasa jupax sarakïna. Narux hasta janiw kunjamra nast irnaqasta, nixay nax kun walis ch'ikïkts kunakts sasa jupax walrakwa säna. Kunawstix ukham, a veces jiwasax ukham pinstan, ukham kunjamti Tatitux siski Pedro, nax sarakt ukhamax, narux ukham situwa, jumax irnaqam iglesiaru sasa. Jaqinak katuri, naru jaqinak irnaqiri, yatichiri, irpnaqiri. Uka, ukham sarakitu naru, ukham Pedrorux siskixa, ukham nayarux sarakitu sas uka amuyayäta, uka chuymaxaru purinirakïna. Jani uka, hermano, uka kinkisun, uka kikiti. Uka, ukhamanakax waljaniraki utji. A veces vecin jutki ukhanakaxa, kunjamarak jupanakas wali llamp'u chuymani, kunsatas ya, iyaw, iyaw si. Kunjams Tatitux jupax irpnaqi. Uk amuyarakiyäti. Nax saraki, Tatitu, narax kunjamti irpnaqkitäta, nax ukhamara luraxa. Nayasti. Kunasatix kuna problemanakas utjki, kuna jan walis utjki ukhaxa. Kunjams Tatitux nayampi sarnaqki ukhama. Ukhamarakiwa. Taqpach irnaqapin, irnaqirinakax. Nayrjaxa, jupax jan wali uka pandillero waynanakamp sarnaqarinakarakïna. Ukhamasti. Jupax wali waynanayätxa. Jupax jani wali experiencianïkati sas. Jani ukhamax mätis kuns lurapkarakti. Wali suma jupanxa, chuymapaxa. Kunjamti jupax irptatäki, Tatitun irpnaqatäki ukhama. Jani uka jupa hermano Jimki sum ukakïkarakiti. Ukhamasti walja chachanakarakiw irptata, ajllita Tatitutaki. May uka Jesús markanxa uka Park Sung-doo ukax lurarakitaynawa. Janiwa kunama, kunja lugares utjkänti kirasiñataki. Jupax pagañapänwa. 500 millón dólar pagañapänwa. Jupax janiw kuna qullqinïkänsa, jupax contrat lurañataki, pero jupax contrat luränwa. Uka región sur, uka Estados Unidos markanxa. Jupanakax wal, uka pastoranak waljanirakiwa qhispiyataxa jikxatasipxäna. Uka wali jach'a luräwi uka campamento ukanxa. Uka cantata navideño ukarus invitapxäna uka pastoranakaru. Walja irnaqirinakaru, walja nanakaraki jutäna. Wali jach'a iglesianakatrak jutän, jutapxäna, jupanakasti juchapat qhispiyatarakiwa jikxatasipxäna. 10000, pero jaqinakarakiwa, ni uka qawqhapinikusti uka hasta alquilañatakis. Qawqha millonanakapini, qawqha millón dolaranakapini hasta ukax kushtpacha sasa. Kunjamra jumasti uksti katuqtasti, kawkhatrak apsuntasti sasa nax sarakta. Jupanxa, pastorana, uka pastorana, kunakas, jupanakarakiw, jupanakar, jupanakax mä chikham churapxäna, churapxatayna. Mayni, este, 15000 dólar, wal, mayni, wal, crack irthapipxäna. Ananaka utjarakiw akax, akax sasarakiw jupax churapxäna. Ukurusti. Uka walja autonakarakiwa jutapxarakïnwa uka México ukanxa, ist'asinxa. Chachasta jupanakax philapxarakïna. Walpin phuqhantarakïna. Walja jaqirakiw kutt'xäna, janiw espacios utjxänti kawkhar mantañapatakisa. Q'al hasta taqipini hasta janipiniw kawkharus mantxiti. Ukhampi Tatitux trabaji. Ukhampi trabajix Tatituxa. Wali sumapuniwa. Tatitux uka wilapampi. Taqi jaqinaka khititixa qhispiyataki juchapatxa ukanakaruxa. Uka suma jakaña churi. Janiw ukakïkiti. Wali suma kunan, kuna utjañanakasa utjki ukanak churi. Jach'apasa, jisk'aspasa, uk jupax churi, taqiniru, khititix wawapanakaki, ukaw jupan munasiñapaxa, ukaw jiwasataki, ukaw jumanakatakiraki. Ukhamra Tatituxa taqi mayniru jupaxa irptasiski. Uka 25 uka mayo phaxsin, uka campaña lurañänwa ist'ata. Janiw nax nayan amtäwixakiti. Nax ukat wal yuspagarayät, uka coreanonakax sarakïna. Kunjämtix uka, kunjäm sarta uka Israel markaru, kunjäm uka Latinoamérica, ukan paskarakïna, ukanak jupanakax taqi kun yatipxarakïna. Tatituw jiwasaruxa irptstu, Tatiturakiw yanapstu, Tatiturakiwa taqi kuns luri. Ukat uka pastor, ukat may yaqha iglesianakata jupanakax jutaraki. Ukaruxa ancianonaka yaqha iglesianakat jutapxarakïna. 1300 jaqinakarakiw juntasina, wali sumapininwa uka Corea markanxa. Yaqhipaqixa, a veces, q'alra t'unanti iglesiaru, janiw naw intintiñ puyrkti. Nax Tatitur yuspagaraktu iglesia corean, cuando Tatitu trabajiski. Uka campaña lurañän ukhaxa, kunjäm Tatitux trabajchini. Nax yuspagar Tatiturukiwa. Uka Tatitukiwa yanapistani. Chaxa, kunjäms Tatitux qhispiyistaspa sas. Mä hermanaraki juti. Kunjäms uka perdón del pecado. Kunjäms juchat qhispiyasisma sas ukatxa. Kunjämas qhispiyatäspa, kunjämats qhispiyasirista sasa. Taqinirakiw khatatipxi. Kunawsatixa, jiwañatak ukax khatatipxaraki. Chasti, juchatxa infiernoru saran sas ukhama yaqhip jaqix ukhama utjaraki. Kunawsatix jan Tatitur sum uñt'apki uka. Nawi ukham lura, natcha sumaqiya, naraki irpa, nayaki ofrenda, naraki irnaqa, akham sumaqiya, sasa. Jupanakakiw janchipat lurañ muni. Janiw ukhamat juch apaqasipkaspati, Tatitun wilapampikiwa juchxa apaqasipxaspa. Uka chuymast, ay, kunjämast, janipiniw wal amuykiti. Ukat nax Tatiturukiw mayta. Tatitu, yanapt'amaya, chuymapanakarus mantarakimaya, jupanakax katuqapxpanaya, sasa. Kawkhan, kawkïr iglesia, kawkhan khiti misión, ukanxa Tatitux yanaparakini, ukham Tatitumpi junto trabajiñasa. Jiwasa janiw kuna wali jaqïktansa. Jan ukatsti, Tatitun arupanakamp taqpach mundo enteropacharakiwa tantachasi. Jiwasasti nayrax jan wali jaqïtanwa. Janiw kunatakis sirvktanti. Jiwasax janiw kuna wali jaqïktansa. Uka pastorax saki, Hebreos qillqata 10 jalja sas arnaqäna. Jupax iglesia irnaqir jach'a pastorarakïnwa. Khitis kusisïna, Tatitux kusisirakiniwa. Tatitux wal kusisini, wali sumäniwa. Jiwasax katuqtan qhispiyasiñ juchasatxa, Tatitun wilapata. Uka Satanás, ukax yaqsar maysar, maysar, astarakirak. Akhamaraki, akhamaraki, sasaw irpnaqstu. Jan Tatitun bendicionap katuqañataki. Yaqhipanakax Tatitun qhispiyasiñap jikxatapkwanakax kusisipxaraki. Ukatsti a veces diablox engañaraki jupanakaru. Kunawsatix aka Tatitun arupanakax wali sumaw uk qhanañchañasawa. Kunatix wali sumäki uka. Uka Pedro chachasaniw kunaw wali jaqïkänti. Jupax kims kutiw Tatiturux negawayi. Uka Tatitux uka jaqi jan wali jaqirut, kims kut nigir jaqirut thaqhir sari. Tatitusti. Kunar junt'um umasxasinxa. Umasxasin juparux jiskt'äna. Pedro, Simón, Jonasan yuqapa, jumax nar munistati sasa. Pedro sarakïna, kunjä obranas Tatitun arupanaks irpnaqiriststi. Pax sarakïna, jaqi katuri tukuyäma sasa. Jumaxa irpnaqata, jumaw irpiriyäta sasa. Niya, uñt'kayät, jumarux, qawqha kutis jumarux, kims kuti nigakut, jumax nar sista, ak irpnaqim sasa, janiw walikiti sasa, jupax amuyäna. Tatituru säna, jupax llakthapisirakiw. Jupax Tatiturakiw säna. Uk Pedro chachasti jucha taypinkaskarakïna, kunawsatix kims kut Tatitur nigawayki uka. Jupax uka juchar katuntatarakiyätänwa. Kunawsatix Jesusax juparsi säna, jumax irnaqiriyätawa, jumax nataki ajllitätawa sasa. Ukat Pedro jupax chuymapanx jikxatarakïnwa, samaraña, ukat jupax irptarakïna, jupax kunjams irpnaqäna, ukham ullarktan ukanxa saraki. Akan qillqata saraki. Ukham saraki uka saduceos, jupanakax arknaqapxaraki uka apóstol jaqinakaru. Ukatsti, uka Pedromp Juanampisti, Pedromp Juanampix hasta jan axsarasarakiwa, Tatitun arup qhanañchapxäna. Ni uka jupanakat mistkiti, jan ukax Tatitutrakwa mistu, uka jan asxaraña. Ukhamaraki jumanakaxa Tatitumpix mayakipxta, jumanakax juchat qhispiyatäpta ukaxa, Tatitumpi mayakixta. Jumanakax janiw Tatituta antutasipxañamäkiti, katuntasipxañamawa. Kunawsatix Pedrox säna, janiw nax walïkti, janiw kunatix, kunawsatix Tatitux juparuxa waytäna, irnaqirïñapataki jupax mayj amuyxarakïna, kusisiñampi Tatitumpi sarxarxarakïna. Jiwasax qhanañchañasarakiwa kuntix ist'tan uk taqi masinakasarusa, khititix jiwasampïki ukanakaru. Tatitusti juparux wali suma irnaqir juparux sayt'ayarakïna. Jupan walja jaqinakarakiwa salvación katuqapxäna. Jupanakax ukham Tatitux luräna. Jilanaka. Jichhapachansti jiwasax jisk'a Pedrotanpi, uka Pedrjamapi. Jiwasax amuytanxa, janiw kunäktansa, pero Tatitusti, Tatitusti uk thaqhiri sari, juparux parlaxayi. Pedrosti jupa lup'iwipansi, kunjamarak nas jupan discipulopayas, kunjamarak apóstol, kunjamarak irnaqas, nax chawlla apnaqaritxa, chawlla katurik sarxä sas jupax sarak pensamientopanxa. Jupax sarxanku, Tatitusti jupan uk saräna. Jumaxa, jumax irnaqam, jaqinak katuram sasarakiw säna. Ukat, kunjamar jupax sustjasïna uka. Niw walïkti, wali jaqïkti nax, juman arumanak irnaqirixa sasa. Uka Pedron arupaxa, janiw Tatitun aruparux atipañ puyrkänti. Tatitun arupasti. Tatitun arupawa. Uka Pedron aruparuxa atipäna. Ukhamti akapachi Pedroxa. Jiwasax atipañasawa, jiwasan lup'iwisaru, jiwasan amtäwisaru. Jichhapach Pedro, jichhapachañäni. Nat ukham amuytxa, ukhampi Tatitun arupxa. Kunjams na Tatitux situ. Kims kutiw nigixa Tatituruxa, janiw jupax kuna walïkisa. Kunjams six jupaxa Pedro chacharuxa, jumax irnaqam sasa. Jumax qhanañcham nan aruxanaka sasa. Nayax ukham Pedrox akxamarakiyätu, ukhamrak narux parlxayitu. Pedro parlxayki, ukhamrak parlxayitu, ukham narux irnaqam sasa. Jumax pastorjam irnaqam sasa. Tatit, taypit jak, chanax, ukham lurä Tatitupï nar yanaparakitanixa sasa. Tatitupï jakañsa, wiñay jakañsa narux churarakitanixa. Ukhampi jumanakax jichha pachanxa amuyapxañamaxa. Jiwasax munara, uka Pedro, uka wali suma, jupan irnaqiripa, ukhamrak jiwasarux uchañ munstu, ukham jiwasax iyawsañampiraki katuqañasa. Jichhasti, uka Tatitun munañapasti, jiwasax maysar apanukuñäni uka lup'iwinakasa, jiwasan amuyäwisinakansa, Tatitun amuyupa, Tatitun chuymapa, Tatitun arsupa, jiwasax katuqañasawa, arsu vivapa. Pedrox sänu, janiw nax kunaw ukanakit irnaqañatakix walïkt sänu. Ukat Tatitux kunjams jupar aptäna. Narux ukhamarakiwa, narux irptitan Tatituxa, kunjams nayraxaxa na Tatitux kun sapa mä punku punku uka Israel markar corrawin ukanakarusa puriyitu. Jupanakax sarakïnwa. Uka ley, 12 mandamiento phuqhañasaw si, uka Éxodo 25 ukaru, uka, uka tapxatasa, uka tapampi, uka arcaru, uka angelanaka, ukanakampisa, chiqapampi tapxatam sasa. Na uk liyt'asax wal sustjasirakiyän. Ukaru tapxatam, tapam, tapxatam sasa, del arca ukaru. Uka mandamiento ukanakax ukaru apantam, uka qalat ukanak ukaru qhuphintam, ukaru tapxatam sasa. Unanxatix jupax ukham, uka rawinux jupax jist'aran ukham liyt'arakïn, ukham liyt'kasin jupax sarakïn, ukhampinipï sas saraki. Kunjams uka tapam tapxatatax, ukhaman Biblian qillqataki, ukhamarakiwa sasa. Ukat mä amuyaskasaxa, kunjamaspasa. Kunjam maynix tapa paqaspa, ukat maysa lado ucht'aspa. Ukat kunjas tapantam ukarux jan tapaqamti sasa. Uka maynix lup'i, lup'i, kunjamarakispa, kunjamarakispa. Mä uru ukham uñchat ukxa. Ukham nax mä uruxa, uka piyan, piyan uka tapampi parlarakiyäta. Na amuyt'arakiyätwa. Hermanaka uñtanipxam akarcha. Uka piyan ukham tapampi wali jistkatataxaya. Uka tapas jist'antatarakiwa. A ver, jist'arañäncha. Uka tap, a ver, jist'arataspasti kunjams jupax jist'katarakispa uka tapxa, nayax pastoratsa. Nax amuyayarakiñaxa, nina amuyañ puyirkayarakti kunjamtix qillqatäki Tatitun arupan, a ver, kunjams chanak amuyt'araki, kunjamtix nax tapa jist'aratäkan ukhaxa, maysar uchasasti uka tapxa. Uka Uka 10 mandamiento, uka tablanak apsusinxa. Janiw ukham. Kunamti jist'katksna uka tap ukxa. Antes. Ukham uchañasawa. Ukham amuyapxtati, ukham uchapxañ. Facilakixaya. Kunjams ukham lurapxam sixa. Jan uñi uka tabla uñstañapäkiti sasa. Jist'aratän ukaxa, maysar uchan uka tapxa, maynix ukham kunjamra, jist'arasas, ukar apsus, apantasas, wali jaya timpirtanxa. Kunapachasa, kunats ukham qillqatäpachasa, janiw uka qillqatxa uñjañapxañamäkiti sasa. Janiw uk uñjayañ muñapkiti sasa. Ukat uka ruwinux situwa. Sustjasiwa, kunatsa, ukax tapxatata. Kunatsa tapxatataki. Janiw ukax qhuphirañäkiti sa. Ukat kunjams ukar qhuphintatänxa, ukat. Entonces, janiw qhuphirañapäkiti, ukat jumax sapüru uka as liyiñamax, kunas phuqhañäki ukxa. Jupanakax, jupax jist'arapxatayna. Nakax wali jist'arasin kun. 5000 jaqinakaraki jiwarapxaraki. Jupanaka, ukhamax liyt'añän kuta, kut'ayxarakiñän, apsurakiñän, apantarakiñän, ukham sapxañapä, ¿no? Janiw Tatitux uka ley phuqhañas munkiti. Kunartix wali uka nayraqatar uk leyisasa, uka juk'amp jucharuw purtan. Janiw khitis uka mandamientonak phuqsnati. Janiw phuqhaw tuquykiti, jan ukasti iyaw sañampiki. Kunjams jupanaka, ukat mandamientonak hasta memoriat hasta yatiqapxaraki, ukax janiw ukax walikiti. Uka leyimpi, ukampixa, Jeremías 31:10, jumanakampix yaqha mä paktrak, yaqha paktrak lurax sasa. Janiw uka primer pactjamäkarakiti. Jupanakax kunartix mistxixa. Jiwasax ukhamarakïtana. Jiwasax necesitaraktanwa Tatitun munasiñapa, qhispiyasiñapa. Janiw khitis uk phuqhañ puyrkiti, uka mandamientonakxa. Uka ley, uka mandamientot ukax jiwasax janiw, jan wali katuqaraksna. Uka jichha tiemponxa, uka mandamiento phuqhañatakixa. Ukakiti jiwasan juchasaxa. Janiwa. Ukax jani Tatitu nayraxapan kunäkisa. Jiwasax sapüru hasta juch lurtan. Jiwasax jani ley phuqhañ puyrktanti, ukat janiw uka ley, uka mandamiento jiwasax necesitktanti. Ukham sistuwa uka Bibliaxa. Tatitun arupanxa ukham siwa. Tatitux kunjams churistu jiwasaru qhispiyasiña. Khuyapt'ayasiña. Jiwasax sarañasawa Tatitun wilap tuqi uka qhispiyasiña, khuyapt'ayasiña, katuqañatakixa. Yaqhip jaqinakax, jupanakax lup'ipxarakiwa, uka mandamientonak phuqhasaw nax qhispiyasiñ katuqaxa sasa, janiw ukhamäkiti. Uka Tatitux nuevo pacto luratayna, uka San Juan 3:5 siwa, uka mujer, uka adulterio, uka warmixa aka adulterio luraskiri katjatawa sasa, max kun lurata aka warmimpi, Moisesanx siwa qalamp k'upjam sasa. Uka Tatitusti san. Tatitusti luk'anampirakiw qillqaskäna uraqiru. Uka Jeremías qillqatanxa, uka 31, ukanx sarakiwa. Kunawsatix Tatitux uka mandamiento, uka leyinakamp jiwasarux jisk'itaspa ukax janiw jaksnati khitisa. Kunansa uka pactoxa. Kuntix jisax lurkän ukax yaqhanpi, yaqha nuevo pactonpi. Ahora ichax jiwasax primer pacto phuqsna ukax jiwasa kuns katuqsnaxa maldición. Chay jiwasa salvación katuqañatakixa. Uka Tatitu qillqki ukarakipï nuevo pacto. Ukan saraki Tatitun arupanxa. Yaqha pacto lurarakixa uka Judá utapanxa uka. Janiw uka tatapanakamp lurawaykti ukäkiti sasa. Uka Israel jaqinakax hasta maysar maysar hasta apnaqatarakïnwa, qawqha jaqinakas jiwaränxa uka Alemania markanxa. Uka janiw jupanakax phuqawaykataynati Tatitun, kuntix jupanakax pacto lurapkänxa uka. Tatitun arupan qillqatawa. Tatitux jiwasan awkisarakiwa. Tatitu mama ukax, mamasan, tatasa mamasampiw ukax jiwas kunjämati wawapaxa uk yatirakiwa. Yatirakiw kunjämakis wawapaxa. Jiwasax jisk'a wawanakarakïtanpi. Jiwa, ukat sarakstupï, nayax yaqhawan machaq pacto lurax sasa. Taqiniw hasta maldición katuqañatakixa, condenación katuqañatakista. Uka warmi, uka adulterio lurkir, ukar qhispiyañatakixa, jupaxa uraqiruwa qillqaskan. Jupax yaqha pacto lurarakïna, machaqa. Jupax uka Moisés uka qillqatampi, uka nayratimpi, leyimpi jupax jiwayatañaparakïnwa, uka Tatitusti uka warmirux sarakïnwa. Nax niw nayax jumar condenkämati sasa. Jiwasax janiw uka mandamientonak phuqksnati, wali juchani, ukhamätanxaya. Ichax ist'apxam Tatitun arupa. Jumanakax, jumax jan phayxamti, jan trabajamsa. Jumanakax phayaskakim. Tatitux jiwasamp trabajkanixa, jiwasampixa. Jumanakax Tatitun jakäwipamp sarnaqapxta, jumanakax walja almanakrak apanipxäta. 25 de mayo, uchamsil. Jupanakax campamento lurañ munapxäna. Kunsnax wal kusisirakta, wal yuspagararakta, wali ukax Tatitux kusisiraki. Jichhasti. Jichhax jupax jiwas tuqrakiw Tatitux irnaqañ muni. Janiw khitisa. Como jiwas tuqi qhanañchasiñapa Tatitun arupa. Jiwasax taqini Tatituna irnaqiripxañäni, wali kusapiniwa. Tatituru yupaychañasa, wali yuspagarapxsma. Dios Tatitu, karumasti, juman uka ajllitamasti, nanakax jumat qhispiyasiñama. Tatitu, wawama Jesucristowa qhispiyapxitu, uka primer mandamientompix nanakaxa maldistapxañaxänwa. Nanakasti benditopxtwa. Jesucristo yuqam tuqi. Janiw taqi jaq yatkiti aka qhanaru. Chiqpacha Tatitun arupa, aka pä mara pandemia, ukan virtualmente Tatitu trabajiski uka, virtual conmigo. Uka pastoranak tuqisa. Aka Bolivia markat sarapxarakïna. Ukham Tatitu. Ukham taqpach wawamanaka, ajllitamanakarakiwa pastoranak, jupanakax irnaqapxaraki juman voluntadama. Ukhamas Tatitu, chuymaxanakraki, Tatitu, jumax wakt'ayarakim. Junio phaxsinsa Argentina markarusa apxitäta, Tatitu. Yuspagarapxsma, Tatitu, jumax taqinirakim, Tatitu. Tatitu, uka arumanakas chuymaxan qillqantatarakipan. Tatitu, mayt'asinipxsmawa, qullan suma yuqama, Jesucristo tuqi. Amén.